Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt. Latin, Ubi Sunt. British, Ubi Sunt. American, Ubi Sunt.